Primeiru-Ministru Xanana Gusmão realiza sorumutu traballu dahuluk iha Konsellu Ministru ho membru governu dasia, tersa-feira semana ne'e. Iha sorumutu dahuluk ne'e, xefe governu hamutuk ho membru governu dasia halo analiza ba problema fundamentál sira, liuliu programa prioridade ba loron 120 nia laran. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.